Welverdiend ku na ntwanano, that's why ku nga na peace. They talk this and this, a ni ri va twa ti-whisky, va twa mali ya mfumo, va hume na makhwiri, va lwela xitulu ku ve a va la ku maka nchumu, a va lunghisi tiko, va makamaka swilo, va rhobarhoba mintirho, a ni ri va na rintiho, va yiva, va dya mali ya tiko, yima xikhoko xi vulavula kumbexani va ta xi. Everyday loko hi pfuka hi zama ku phakamisa d, vavanuna va hlanganisa mabyongo, va burisana hi ta tiko. Welverdiend ku na shortage, ha hlupheka hinkwawo masiku. As a community hi tsandza yini ku twanana? Ku helela mbilu tiko, that is not a solution. Vulavula swi cinci nchumu, let us talk by action. Hi fane hi xalamuka, hi fane hi bulumuka, hi va komba ku hina hi va tsandzeki, hi kurisa velasi ra ramuka, yi ndlandlamuka, yeah. Ah, mfana wa Mchangani. Na va ta ku ni na nomo ende ni rhandza ku vulavula, swi ta na matimba ku vona tiko ri karhi ri lova. Man, I'm still asking myself, were we born to suffer? 'Cause a va vhotela mara still mintirho ya kala. Nga ri va swi voni, nga ri va swi voni, ka tika, tiko ra lova, van'wani va dlawa hi ndlala. Loko wo vula va ku pfala nomo, va kwa phapha mala xitshungu, va dya va tshembe ku vulavula. Tiko ri tele leadership ta makhamba. Before ti-vote va ri "Together we can do it." Ku hindza nkarhi, loko va wina va baleka. Loko ti-vote ti fika, can you count me out? Ku ri tiko ri kala mati ka va nchumu, va borhe khale makaya, timali ta xitshungu va teka mali va yi diza, va nghena tlonje, mara mihloti ya mphakati fana ngati. Loko a swi koteka, tiko leri a to hanyi ku twana. Welverdiend, rise and shine, mi tshika ku lwetana. And you've got power out there, u nga abuse power, my friend. We say no to corruption, hi rilela nhluvuko ni vula la kaya. Right now let's talk about development. Hi karhele hi vusweti, hi dlayiwa hi ndlala na hi torha, mintirho yi pfumeli, yeah. Welverdiend tiko ro xonga, ro yimeka ri tlhela ri nona, mara swa tika, swi le ku fambeni. It's like this place yo nonowa, corruption yi tele ngopfu, va dya timali vololowa. Loko ku ta xikontiri u nga nyuma, loko ku vona tilidara ha ti vona, cash ti chela xikhwameni. One high school a enough, swilo swi fambi tikweni kahle kahle. Tiko ra njhani ra foya Apollo light? Welverdiend ni vona xinyami, ku ta hlwela ku va na light. Ndhawu leyi twerisa vusiwana, economy yi low, infrastructures are ruined, development is low. Xana ku ta hluvukiwa na? You already know we're gonna struggle forever, no development we know. N'wa swi certificate, taxi high next, vo dya cash kahle kahle, a fambi next, va sayo swo tala hambi ku ri crash. Ri yini hi vaakatiko loko hi vona swilo swi ri so? Tilidara ti vona tiko ta mavunwa to kala ntiyiso. Welverdiend i tiko ra ku xonga, ro fanela hi nhluvuko, ro fanela hi mabindzu, tiko ra ntswamba ni vulombe. Kambe sweswo hi na swona, hi ri sweswo hi swi voni, timali a ti kona, ti nghenile nkwameni. Ya va vona va famba hi timovha, ya va vona va bana swilala, ya va vona va tlela mahodela, ku ropiwa xitshungu. All I see is dispute, hi lava solution. Ti-project tala mara ti lava donation. A hi twanani, a hi kotani, that's why hi lava connection. Swi fana ku tlanga bolo mi ri hava formation. Xo sungula hi lava mati, xa vumbirhi na vusweti. Mintirho se ku hava, va hlupheka vamakwerhu. Ha kokelana etikweni, se byi kwihi vurhangeri? Ku tirha propaganda eka hina valandzeri. Swirilo swa hina swi twala, i khale hi rila hi mati. Tiko ri tele mabadi, kala na un'we wa plan. Swilo tikweni swi fambi, lexi xirilo xa nqambi. Tiko ri lava ntwanano, peace xikan'we na ku tirhisana, ey. Let's work together, guys. We can achieve more. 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 Lexi xi ni vavaka mina la kaya, n'wina mo kokelano. Mina vision, mission i wun'we. Hlanganani xem, a hi hlanganeni hi lwisa vukhamba byi vuye hi matimba tikweni. Vakokwani vamaki na vasesi a va safe nowadays. Leswi swa ku vita mithini matlhelo swi vanga madzolonga tikweni. Mi tholana van'wani va nga tirhi, a hi swona mama. Swakudya mi nga teka, mi tekela swisiwa, mi nyikani vuxaka n'wina. Leswi a hi swona, mihloti ya swisiwana a yi weli hansi mama. Pfunani youth, vafana va music, vafana va mchongolo, vafana va bolo, lava va ku act hi ra Yesu. Pfunani xem. A na vhela ri kona tiko ro kala swi vulavula, even though a yi khulumi, ho tshamela kuna kasi ra mehe swilo swi fambi, development i very slow. Ku ve lava yi rhangelaku va kwala va vona show, va sayina ti-check, va tlema mali ku yi ta pfuna, va xavela timovha, va xavela na swakudya, ku ve tiko ra hlupheka, hi pfumala hambi mati, vana va biwa swikolweni hi ku leta koku na bazi. Hi nkarhi wo vhotela kasi mi nga nga ku hi vavasati, loko ku fika swiendlo mi baleki nga gile mi khomela banga. Xikontira a xi heli, vo cinca va khoma va heli, va teka timali va kita tiko ku va yi tirhi na peni. Need to wake up. 5RT need to wake up. CDF need to wake up. Atintuna need to wake up. 5RT need to wake up. Atintuna need to wake up. CDF need to wake up. Atiko sera lova mane. Na swi twisisa hinkwaswo la, mara everything is going wrong. Hi miyelini ku swi ta lungha, swi ta onhaka for how long? Mara sweswi langutisa everywhere, there is no change. La patwini va celini, ya wulukela se ku strange. Nge vulavuli hi mitirho leyi mi nga yi tshembisa youth kumbe ku tirha xihlawuhlawu. Please tell us the truth. Loko ku tala hi nga tirhi, switandzhaku i crime, mi dileya leswi nga swa hina, wasting time. Ho ni mi byela ntiyiso ku Welverdiend my ona, hi nge miyeli forever ko swa rhonga swi vona. Va ku government is doing nothing, ko swa fika le ka vo. Please show us something. Ha unite, hi va united better than Manchester. Hinkwenu hi lwela ku ri Welverdiend yi va better, mara still we fail because of you. Ni nge mi vuli hi mavito, mara C and 2 alphabet. Ti ri toxe, ti rivala swisiwana, ti rivala swisiwana, ti rivala swisiwana. Now it's time to make that change. Development. So yi khome na makhiya ya mintirho. No, my brother, you can make that change. My sister, you can make that change. My mother, you can make that change. Vakokwani, you can make that change. Hina hi karhele vakanganyisi, vaphangi va timali, vapfali va mintirho. Oh, Venus development. Alright. 101 is back. Ma swi vona ku ri tintlhari ti tele la Welverdiend la. Va tlharihela vusiwana. Va teka timali va chela eswikhwameni swa vona. Va ya va ya hlayisa mindyangu ya vona. Van'wani va pfala na ti-project. Van'wanyani va phanga na misava. Kambe loko a ho tirha hi ntiyiso la misaveni, hi tirha ku fana na vusokoti, hi ti ehleketelela ku ri hi le ku endleni ka yini, a hi faneke hi fume ngopfu la Welverdiend, hi mhaka ku ri tintlhari ti tirhela swikhwameni swa tona, swisiwana swi dyeliwa na timali ta tisociety, kambe tiko ri miyela hi swona. Hi ri phansi mfumo wa vutsotsi, phansi phansi mfumo wa kungundzwani, phansi phansi corruption, phansi phansi CDF ya vutsotsi, phansi phansi khansela ra vutsotsi, phansi phansi ndhuna ya vutsotsi, phansi.